1 188 000 українців з онкологічними захворюваннями перебувають на обліку в медичних установах країни. Найпоширенішими видами онкології вважають рак грудей, легенів та простати. Спеціалісти застерігають, хоча рак шкіри міститься на 16-му місці за кількістю смертей, це не означає, що треба ним нехтувати. Заболіваність на меланому складає десь на 100 тысяч, это 4,5-4,7 человек, это по Украине. В южных областях, таких как Одесская, Николаевская, Херсонская, вот, там заболеваемость выше, конечно, она варьирует от 7 до 9 человек на 100 тысяч населения. Но количество заболевших увеличивается с каждым годом. Вот. Что касается заболеваемости, есть интересное тоже такое наблюдение. Значит, чаще всего возрастная группа – это возраст где-то около, ну, от 20 до 30-35 лет, и потом уже от 50 до 60. То есть вот эти возрастные группы чаще всего пациенты болеют, ну, имеют шанс заболеть меланомой. Лікарі підкреслюють, планове обстеження на виявлення меланом потрібно проходити раз на півроку. Крім того, постійно спостерігати за змінами на шкірі – почервоніння, шелущіння, зміна розміру родимки, тим паче у період палючого сонця. Саме тому лікарі рекомендують засмагати влітку до 11 ранку та після 6 вечора. У цей час сонячні ванни вважаються безпечними, тоді шанс виникнення раку шкіри мінімальний. Нужно быть осторожным людям с первым и вторым фототипом кожи, да. Это очень светлая и светлая кожа, голубые глаза и светлые волосы. Эти люди тоже предрасположены. Нужно быть, надо сказать, что мужчины более расположены к возникновению меланомы, поэтому мужчины после 40 лет находятся в зоне риска. Женщины, которые принимают гормональные противозачаточные препараты или вообще гормональные препараты, тоже находятся в зоне риска. З 24 по 28 травня кожен охочий одесит зможе пройти ранню діагностику та профілактику раку шкіри. Ця послуга буде безкоштовною в усіх центрах медико-санітарної допомоги.